La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Mas miski kawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miski kawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapiqa quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapiqa quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapiqa quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapiqa quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miski hawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miski hawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapiqa quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapiqa quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapiqa quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapiqa quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Gloria a Dios. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa hermanonchik Javier pasaykamunqa tiyaykuchik wawqi paniykuna. Amén. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Tayta Diospa sutinpi rimakuykichik sapakamata. Amén. Haykan kusisqa. Gloria al Señor. Tayta Diosman gracias tajuni. Gloria a Cristo. Qamkunawan kuska Tayta Dios yupaychaykunanchikpaq. Gloria al Señor. Aleluya. Himno 32, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Cristo. Cruzpim Jesús wañupuwarqa, mana wañunallaypaq, wañuspanmi niwarqa, qampaqpunim wañupullayki. Wañuspanmi niwarqa, qampaqpunim wañupullayki. Jesusmi kawsaripuwan, wañuytapas vencispa, wiñay kawsakunaypaq, kawsay ñuqallawan niwaspa. Wiñay kawsakunaypaq. kawsay ñuqallawan niwaspa. Señorniymi wicharipuwan Diosman kutimullaspa ñuqaraykum ripullay Taytaymanta mañapuwaqniy ñuqaraykum ripullay Taytaymanta mañapuwaqniy. Jesusllay kutimuptinqa paywan tinkumullasaq haku nillawaptinmi cieloman ña pawarikusaq haku nillawaptinmi cieloman ña pawarikusaq sunqullaypas kusikuymanta llimparisqam ripusaq mana iñiqkunata saqispaymi chinkaripusaq mana iñiqkunata saqispaymi chinkaripusaq. Aleluya. Mayna kusikuyraq kanqa chay punchaw, gloria a Cristo. Llapa mana allin Tayta Diospa ñanninpi puriqkunata dejaykuspayki qammi ñuqa, gloria a Cristo. Tayta Diospa kasqanman chayaykusunchik, gloria al Señor. Aleluya. Ima kusikuyraq kanqa chay punchaw, gloria al Señor. Himno 25, gloria a Cristo, aleluya. Urqun urqunmi Señor Jesusllay purillachkani waqay waqaylla chaskikullaway sumaq maskaqllay marqaynikipi kuyay sunqullay qamllam kasqanki salvakuqnillay huchallaykuna pampachapuway sunqullaymanta Señor Jesusllay chaskikullayki wiña wiñaypaq ima sumaqmi allin Señorllay simillaykiqa chiri sunquyta uyarikuptiy yachachiqnillay yaykuykullaway kawsarinaypaq quykullawayña kuyakuqnillay kallpanchakuyta sayarinaypaq kikillaykita Señor Cristollay waqaychaykuway hanaq pachapi quykullawayña kuyakuqnillay kallpanchakuyta. sayarinaypaq Kikillaykita Jesucristollay waqaychaykuway hanaq pachapaq. Aleluya. Gloria a Cristo. Tayta Dios bendeciwasun, gloria al Señor. Ñuqawan akaykamalla, gloria al Señor, hermano Nilton, gloria a Cristo. Gloria al Señor. Ima sumaq wawqi Tayta Dios yupaycha, gloria al Señor. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa wawqi paniykuna, gloria al Señor, hermanonchik Freddy, corokuna takichiwasunchik. Pero wawqi paniykuna kayta nimusqaykichik, gloria al Señor, ari yachankichik casi mayoría de repente no viajeman lluqsirisqaykuta. Siempre Tayta Dios qawachimuwanchik necesidadkunata wawqi paniy, gloria al Señor. Es verdad que hay viajepi qawaniku hatun necesidad llaqtakunapi wawqi paniy. Imaynam, gloria al Señor, tukuy obrapa sutinmanta malta rimaykuchkanku wak llaqtakunapi wawqi paniykuna. Gloria al Señor, huk aire librepi, gloria al Señor, yachachichkanku, pero algo terrible, hermanos, gloria al Señor. Y chay ñuqa nini, imaynataq, gloria al Señor, ñuqanchik chiqapta palabrata riqsichkaspanchik hawka kachkanchik nispa, gloria a Cristo. Bendito Dios, chaymi wawqi panikuna kanan carga ñuqanchikpi, gloria al Señor, porque kay tiempo sasachakuy tiempopi, gloria al Señor, kachkanchik wawqi paniykuna, chaymi qami ñuqa, gloria al Señor, tukuy sunqunchikwan maskananchik wawqi paniykuna. Tayta Diosta, gloria al Señor. Imaynanpi wawqi paniykuna, gloria al Señor, kay tiempo kachkan huk tiempo peligroso wawqi paniykuna, gloria al Señor. Amén, chaymi mañakunanchik tukuy sunqunchikwan Tayta Dios yanapawananchikpaq, gloria a Cristo, kay palabranta willakunanchikpaq wawqi paniykuna. Amén, chaynaqa, gloria al Señor, sayariykusunchik wawqi paniykuna, hinalla yupaychaykusun Tayta Diosta, gloria al Señor. Hermanonchik Freddy, gloria al Señor, takichiwasunchik corokunawan wawqi pani. Qami ñuqam wawqi pani kaypi preparakuchkanchik, gloria al Señor. Bendito Dios, hawapi rimarinanchikpaq, gloria a Cristo. Bendito Dios, y mana chay kanqachu wawqi pani, imatataq rimasunchik qam ñuqa, gloria al Señor. Amén, chaynaqa takiykusunchik, hermanonchik Freddy alistakaykamunankama, gloria al Señor. Amén, gloria al Señor. Qillqanpim niwanchik kanqam terremoto, Yarqaypas muchuypas enteron mundopi. Qillqanpim niwanchik kanqam terremoto, yarqaypas muchuypas enteron mundo. Cristo kutimullaptinqa, Cristo kutimullaptinqa, manañas kanqachu Waqaypas llakiypas pay sapallantaña alaballasun. Manañas kanqachu waqaypas llakiypas pay sapallantaña alaballasunchik. Intipas killapas lliwmi tutayanqa, chasqakunañataq wichiykamuyanqa. Intipas killapas lliwmi tutayanqa, chasqakunañataq wichiykamuyanqa. Cristo kutimullaptinqa, Cristo kutimullaptinqa. gloria al Señor. Chaynaqa hermanonchik Freddy pasaykamunqa, gloria al Señor. Corokunata takiykachiwananchikpaq, gloria al Señor. Gloria al Señor. Amén. Yupaychay wawqi pani Tayta Dios. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Amén. Aleluya. Amén. Ñuqapas amén kay tuta. Gloria a Dios. Qamkunawan kuska takiykunanchikpas amén. Gloria a Jesucristo. Mana ñuqa merecenichu amén. Paniykuna. Gloria a Dios. Amén. Aleluya. Bendito Dios. Quizás qam pani wawqi chayaykamunki taripa sasachakuypi tarikuspa. Gloria al Señor Jesucristo. Aleluya. Bendito Dios. Chaymi nawiykita qinchuykuspayki, aleluya, makita huqarispayki, bendito Dios, aleluya. Huk ratolla, aleluya, mañakuykusunchik, bendito Dios. Quizás, aleluya, chayamunchik hayman, aleluya, sasachakuywan. Unquypi tarikuspa. Oh, gloria, Señor. Quizás qam pasachkanki, aleluya. Sasachakuyta waqaypi unquywanpas. Quizás mana qullqiyuqpas, mana trabajoyuqpas, gloria Señor. Quizás aylluyki, aleluya, qampa contraykipi hatarimuq. Wawaykipas, esposoykipas, esposaykipas. Aleluya. Chaypi, aleluya. Kaypi qaparisunchik sunqulla, bendito Dios. Kaypim kachkan Dios Taytanchik, aleluya. Ñuqata qayakamuway. Gloria, Señor. Señor nillay. Manam qam ñuqa merecinkichu. Manam ñuqa merecinkichu, pani wawqi. Manam qam ñuqa merecinkichu imapaqpas. Mana Tayta Dioswan, aleluya. Payllawanmi kawsanchik kusisqa. Payllawanmi kawsanchik sapa punchaw sano, aleluya. Unqusqaña kaspaykipas, kusisqaña kaspapas, ñuqata qayakamuway nisunki, Señor nillay. Unqusqaña kaspaykipas, kusisqaña kaspapas, ñuqata qayakamuway nisunki, Jesús nillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunki, Señor nillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, nisunki, qayakamuway nisunki, Señor nillay. Sasachakuypi kaspapas, llakipiña kaspapas, Ñuqata qayakamuway nisunki, Señor nillay. Sasachakuypi kaspaykipas, llakipiña kaspapas, ñuqata qayakamuway nisunki, Señor nillay. Ñuqata qayakamuway. Aleluya. Ñuqata qayakamuway. Gloria al Ñuqata Señor. qayakamuway nisunki, Señor Dios nillay. Taytay, me vaya bien. Ñuqata qayakamuway, ñuqata Dios amado, qayakamuway, aleluya. ñuqata qayakamuway Dios nisunki. Taytay, yanapaykuwayku sapa punchaw, tañikipi Unqusqaña kaspaykipas, Wawaykunata kusisqaña kallpanchay. kaspapas, Quizá chayramu ñuqata Taytay llakisqa, qayakamuway unquywanpas nisunki, Taytay. Señor nillay. Kaypi Taytay, aleluya, huntaway Unqusqaña kaspaykipas, Chaqchurimi Taytay, kusikuyta, hawkayayta. Chaqchurimi atiyniykita Dios Taytay, sunquykuman kawsarichiwayku, aleluya. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway. qayakamuway. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, nisunkim Señornillay. Llakisqaña kaspaykipas, waqaypiña kaspapas, ñuqata qayakamuway, nisunkim Señornillay. Llakisqaña kaspaykipas, waqaypiña kaspapas, ñuqata qayakamuway, nisunkim Señornillay. Hanaq cielutaqa Diosmi unancharqa, inti killatapas paymi churaykurqa. Wak cielutaqa Diosmi unancharqa, inti killatapas paymi churaykurqa. Kusikuywan yupaychasun, tukuy sunqu takispanchik, Jesusllanchik Gloria a Dios. hamunqañam, llapan churin pusananpaq. Kusikuywan yupaychasun, tukuy sunqu takispanchik, Jesusllanchik hamunqañam, llapan churin pusananpaq. Wak cielutaqa Diosmi unancharqa, inti killatapas paymi churaykurqa. Wak cielutaqa Diosmi unancharqa, inti killatapas paymi churaykurqa. Kusikuywan yupaychasun, tukuy sunqu takispanchik, Jesusllanchik hamunqaña, llapan churin pusananpaq. Kusikuywan Gloria a Dios, yupaychasun, aleluya. tukuy sunqu Panicha, aleluya, yupaychaykuku sunquykiwan, aleluya. Jesusllanchik Qanmanta depende, mana puntapi sayamuntapas, aleluya. Qam takispayki tukuy sunquykiwan, tukuy kallpaykiwan, aleluya. Tukuy sunquykiwan. Sienten, aleluya, takispayki papacha presencianta. Kay puntapi sayaqpayanmanmi. Aleluya. Makita uqarispayki, aleluya, taki. Mañakusunchik, aleluya. Tukuy sunqunchikwan, aleluya. Aleluya, gloria a Jesucristo. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya, gloria al Señor. Gloria a Dios. Bendito Dios, aleluya. Aleluya. Ama Manchakuychu, ñuqa hawa kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillayki kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillayki kani. Kallpachallasayki, yanapallasayki, takyachikusaykipuni, paña makiwan. Takyachikusaykipuni, paña makiwan. Ama manchakuychu, ñuqa hawa kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillayki kani. Amapuni llakikuychu, Apaykakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Gloria al Señor. Salvaqninchik Pani, wawqi kusakuwananchikpaq. Suyasunchik, aleluya. Alabaspa, mañakuspa, haspapa, tukuypi, gloria al Señor. Aleluya. Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, amén. Ñuqawan kaykamalla. Hermanos, también continuaban puntaman, gloria a Jesucristo, amén. Gloria a Dios. Amén, gloria al Señor. Hinalla yupaychay wawqi panichaypi, gloria al Señor. Makiykita huqarispa, gloria al Señor, yupaychay Tayta Diosta, aleluya. Mañakuy Tayta Diosta wawqi pani, gloria a Cristo, aleluya. De repente chayaykamurqanki tarde, gloria al Señor. Kaymi kay momento, gloria a Cristo, Tayta Diosta rimapayananchikpaq. Aleluya, aleluya. Chay confianzawan wawqi pani yupaychay. Chay libertadwan qapariy Tayta Diosman. Ni Tayta Diosta Taytay, kachkani yarqasqa palabraykimanta. Taytaykuykita uyarikuyta munani. Taytay qawachiway imayna qampa qayllaykipi kawsasqayta. Taytay rimapayaway kunan kay horas. Qam qawakamuchkanki maymanta, gloria a Cristo. Qampas niy chaypi Tayta Diosta, Taytay, rimapayaway. Manam sapallayqa Taytay atinichu. Mana qanwanqa mana ima ruwaytapas Taytay atinichu. Chaymi munani qanmanta, Taytay. Munani presenciaykita. Munani atiyniykita, Dios Taytay. Aleluya. Taytay siervaykipa vidanta usay. Taytay siminta usay. Rimapayawayku kunan kay tuta, Dios Taytayay. Alma yakunayasqa Taytay palabraykimanta. Presenciaykimanta, Dios Taytayay. Atiyniykimanta, Dios nillay. Aleluya. Watasqa hinaraqchu kachkanki, wawqi pani. Watasqa hinaraqchu kawsachkanki, niy Tayta Diosta. Taytay paskay. Chay libertadwan qamta yupaychanaypaq. Chay libertadwan qamta adoranaypaq, Dios Taytallay. Chuyanchay kay sunquyta, kay kawsayniyta. Chuyanchay kay vidayta, Dios Taytay. Wischullapa tukuy supay mana allinta. Wischuy Taytay kawsayniykumanta. Aleluya. Gracias Taytallay, gracias. Rimariwayku kunan kay hora, Dios Taytallay. Sapakamata rimapayawayku. Ama chay qillqayki Taytay usuchunchu. Yaykuchun kay sunquykuman, Dios Taytallay. Hinaspayki kawsarichiwayku. Sayarichiwayku, Dios Taytay. Aleluya. Gracias ni wawqi pani, gracias ni Tayta Diosta. Tukuy sunquykiwan ni gracias Dios Taytallay, aleluya. Gracias Señor maravilloso Cristo. Qanman kachun gloria, alabanza Dios Taytallay, aleluya. Gracias Señor. Amén y amén. Gloria al Señor. Chaynaqa wawqi paniykuna Dios Taytanchik saminchawasun. Gloria al Señor, hatun bendición. Gloria al Señor. Michiqninchik Pastor Esther Castillo, gloria al Señor. Saqiykunaypa wawqi paniykuna. Amén, gloria al Señor. Haykam rimakuykunchik wawqi pani. Amén, gloria al Gloria a Señor. Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik. Gloria a Dios, aleluya, amén. Aleluya, Tayta Diosman kachun gloria. Pim kawsan? Payman kachun gloria, alabay. Alabay Diosninchikta. Kaypim rikukun Diosninchik. Yachankichikchu? Chaymi ñuqanchik chayamunchik, mana pay kaptinqa chamuyta atichwanchu. Chaymi ñuqanchik yachanchik pay kaypi kasqanta. Amén. Saludaykichik tukuy sunquywan ñañaykuna, turaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Hatunmi Diosninchik. Hatunmi Taytanchik. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya, aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Saludaykusun. Amén. Llaqta masinchikkunata. Hayka makichaykichikta uqarinkichik. Perú llaqtata, runasimi llaqtata, quechua rimaq llaqtata rimakuykunchik. Amén. Gloria a Dios. Wak Pawkar del Sarasara nisqanpi. Gloria al Señor Quilcata, Pastor Ananías Ichpas, haykam kusikunkichik. Pastor Freddy, allá aleluya, Pausa lawpi, San Sebastián, ñañanchikuna, turinchikunatapas haykam saludankichik. Waka, Oyolo llaqtata, Pastor Manuel Kangana, ayllunta lliw, amén. Saludanchik, tukuy sunqunchikwan, llapallan quechua rimaqkunata, Arequipa lawpi, aleluya, Cusco lawpi, Andahuaylas, Apurímac, Huajana, Acobamba, Huancavelica, chaykunawan chayachkanchik ñañaykuna, turaykuna. Amén. Pedregal llaqta, Arequipa lawpi Pedregal. Huk huñunakuchkanku achka Pedregalpi. Tayta Dios haminchasunkichik. Chaypim Tayta Dios kachkan. Laduykichikpim Tayta Dios kachkan. Yupaychaychik Tayta Diosta. Yupaychasun. Sumaqta yupaycharunchik Tayta Diosta. Qillqantaña uyariykusun. Uyariykukusun qillqanta. Haykam hamurankichik kusisqa? Kusisqam chayamuna Diosninchikpa wasinman. Sasachakuyña kaptinpas, llaki hamuptinpas, ñuqanchikqa kusikunanchikmi. Tayta Diospa makinpi kasqanchikraykum kusikunanchik. Payman kachun gloria, aleluya. Amén. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta, ñañaykuna, turaykuna. Amén. Aleluya. Marcos libropi. Marcos libropi. Aleluya, liykusunchik. Marcos 16, verso 14, 15. Iskay versollata. Amén. Aleluya. Tayta Diosta yupaychaste. Tayta Diosninchikmi kaypi. Yupaychay. Aleluya ni. Yupaychaykim taytay. Aleluya. Gracias. Llapaykichikpiñachu. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Chaymantam Jesusqa 11 discipulonkunaman rikurirurqa. Mikunankupaq mesapi tiyachkaptinkum, hinaspa mana creesqankumantawan rumi sunqu kasqanmantam qaqcharqa. Paykunaqa Jesusta kawsachkaqtaña rikuqkunapa willakusqantam mana creerqakuchu. Chaymi paykunata Jesús nirqa: Tukuy hinastinman rispaykichik kay evangeliota llapa runakunaman willakamuychik. Papallay Diosllay, alabay Diosninchikta. Kaypim qam rikukunki, Taytay. Aleluya, aleluya. Yachachiwayku, Taytay, kay runa simi wawaykikunata. Kay wakcha wawaykikunata, Taytallay, rimapallawayku. Necesitaniku qanmanta mastaraq, Taytallay. Aleluya. Wawaykim kaniku, llaqtaykim kaniku, ñuqayku. Llakipayaykuwarqankiku qam, Taytay. Kuyapayaykuwarqankiku qam. Gracias. Ñuqaykupas kuyaykiku, Taytallay. Yupaychaykiku qamta. Sapallaykim kanki Dios. Aleluya. Gracias, Jesús. Usay kay vidayta, Taytay. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Chuya Espíritu hamuy. Aleluya. Gracias, Jesús. Gracias, Taytallay. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna. Kusisqa tiyachaykuychik uyarikunaykichikpaq. Quizás wakinkuna chakrapi uyarichkan kay kay Diosninchikpa qillqanta. Pero imaynapas uyarichkanki hinalla uyarikuy. Diosninchikpa qillqanmi nin, iñiyqa hamun kay qillqa uyarikusqanchikmanta. Kay qillqatam uyarinanchik ñañaykuna. Kay qillqatam kusikuywan uyarinanchik. Tayta Dios vidanchikta saminchananpaq. Amén. Kaypim kachkan. Aleluya. Señorninchik Jesucristo discipulunkunawan. Ña payqa wañusqanmanta hatarirurqaña. Amén. Discipulunkunata nirqa María, amén. María Magdalena, huknin María, kimsam karqa María. Paykuna rirqa sepulturaman hinaspam chaypi, aleluya, huk angelwan tuparqa. Chaymi nirqa chay ángel, imanasqataq qamkuna maskachkankichik kawsaq Cristonchikta wañuq kaqkunapi. Payqa kawsachkanmi. Payqa hatarirunmi sepulturamanta. Amén. Chaynalla kachkaptinmi paykuna, amén, huklawchaman rimapay rikuriy qawaykuptin. Amén. Aleluya. Riqsiykurqa utaq tapukurqa nirqa, maymantaq churarqanki yachachikuqta? Hamuchkanikum kay inciensiokunawan. Amén. Miski asnaykunata apamurqaniku paypaq. Maymanmi aparunkichik nirqa. Chay kikinwan parlachkarqa. Hinaspañataq nirqa, María. Vozninta riqsiykurqa. Hinaspa nirqa, yachachikuq. Diosllay, Jesús, nispa alabarqaku. Amén. Hinaspam pay nirqa, corre, corre discipuluykunaman hinaspayki nimuychik. Ñuqa kawsasqayta willakamuychik. Paykuna corriyllaña rirqa discipulunkunaman. Hinaspa nirqa, yawkuna, maestronchikqa, yachikuqninchikqa kawsachkasqam. Kunallanmi parlaykuniku paywan. Kunallanmi niykuwanku, corre, nimuy nispa. Paykuna mana iñirqachu. Imas kanqa chay? Ciertochuch kanman. Chaymi kay verso 14pi nichkan. Chaymantam Jesusqa 11 discipulunkunawan rikuriykurqa. Hinaspataqsi, aleluya, mikunankupaq mesapi tiyachkaptinku, imatam ruwachkasqaku? Mikunankupaq mesapi. Hinaspa mana creesqankumantawan rumi sunqu kasqanmanta qaqcharqa. Aleluya. Imataraq nirqa? Imanasqataq qamkunaqa mana yuyankichikchu? Ñuqa nirqaykichik qamkunata kimsa punchawmantam hatarimusaq nispa. Imanasqataq mana iñirqankichikchu María paykuna willasurqankichik ñuqa kawsasqayta? Chaynata qaqcharqa. Gloria al Señor. Amén. Paykunaqa Jesusta kawsachkaqtaña rikuqkunapa willakusqanta mana creerqakuchu. Chaymi paykunata Jesús nirqa. Imatam nirqa discipulunkunata? Tukuy hinastinman rispaykichik, kay evangeliota llapa runakunaman willakamuychik. Gloria a Dios. Uyarichkankichikchu? Ima nirqam? Tukuy hinastinman rispaykichik, kay evangeliota willakamuychik llapan llapan suyukunaman, llapan nacionkunaman, maykunamanpas willakamuychik. Riychik. Mam ñuqaqa kaypichu quedasaq nirqa. Ñuqaqa pasasaqmi mayta, hanaq pachaman. Ñam cumpliruniña, ñam mensajeta ñam huruykichikña. Hamurqani huk tiempo kaypi. Ñuqapa lugarniyqa hanaq pacha. Gloriaymanmi ripusaq. Wakmanmi ripusaq. Chaymantam kutimusaq. Qamkuna apakunaypaq. Haykam iñinkichik? Icha qamkunapas kachkankichik mana iñiyniyuq chay discipulunkuna hina. Ñuqanchikqa mensajeta uyarispanchik aleluya ninanchik. Ñuqanchikqa mensajeta uyarispanchik chayna chiki taytay gracias ninayki. Aleluya ninayki. Kutimunkichiki ninayki. Gloria a Dios, aleluya. Kutimunqan Cristonchik, kawsachkanmi Cristonchik. Manan quedarqunchu sepulturapi, payqa kawsachkan ñañaykuna, turaykuna. Chaymi pay piñakurqa, imanasqataq mana iñirqankichikchu? Imanasqataq qunqarqankichik? Ñam kunan qawachkankichikña, ñam rikuwan rikuwachkankichikña. Riychik llapan nacionkunaman, hinaspaykichik willakamuychik. Tukuy hinastinman rispaykichik kay evangeliota llapa runakunaman willakamuychik. Tukuy hinastinman. Maytaq tukuy hinastin? Llaqtaykim tukuy hinastin. Llaqtanchik, cada unopa llaqtanchik. Nacionkunan tukuy hinastin. Suyukuna tukuy hinastin. Llaqtachakuna tukuy hinastin. Puno, punakuna chay, amén, kan wasichakuna. Ischuwan, aw? Ischuwan pirqasqa rumichawan, chaykunam tukuy hinastin. Chaypaqmi Tayta Dios qamta qayasunki. Quechua rimaqkunaqa chaykunamanmi rinan. Chayman riymi aswan más privilegio, ñañaykuna. Manam tukuy nacionkunaman riychu más privilegio. Más privilegioqa chay, chay, chay llaqtakuna mana pipas chayanan llaqtamanmi chay riymi más privilegio. Chaymanqa pipas rinchu, pipas munanchu. Pero ñuqanchikmi rinanchik chaykunaman, ñañaykuna. Iglesiapa llamkayninmi chay. Ñuqanchikmi kanchik Tayta Diosninchikpa, Cristopa discipulunkuna. Ñuqanchikmi kanchik Cristopa llaqtan. Haykam kankichik Cristopa llaqtan? Haykam kankichik Tayta Diospa unan, amén, unanchasqa hinaspa kanchik ñuqanchikqa yawarninpa rantisqan, yawarninpa chanin, yawarninpa chanin. Entiendechkankichu? Rikchachiy puñuqkunata, rikchachiy. Alabay, qammi kanki Cristopa, aleluya, yawarninpa chanin. Chaymi Señorninchik niwanchik ama rumi sunqu kananchikpaq. Kay discipulokuna, amén, qunqarusqa Cristo hatari, Cristo kawsarimunanmanta, kawsarinanta qunqarusqa. Imatataq qam qunqarunki? Qunqarunkichu qam Tayta Dios kamachisusqaykita? Qunqarunkichu qam Tayta Dios salvasusqaykita? Qunqarunkichu qam Tayta Dios saminchasusqaykita? Ima wañuymanta uqarisusqaykita? Covidpi qam wañuwaqña karqa. Imaraq vidayki kanman infiernopiña kawaq karqa. Pero Tayta Diosninchik quykusunki kawsayta. Imaraykun quykusunki kawsayta? Kay qillqata qampas apanaykipaq. Riychik nirqa. Riychik. Tukuy lawman, tukuy hinastinman riychik. Aleluya. Ñañaykuna, turaykuna. Ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa, aleluya, Tayta Diospa cuerpon. Amén. Ñuqanchikpim kawsan Santo Espíritu. Haykataq Santo Espirituwan juntasqa? Amén. Sichu manaraq Chuya Espíritu vidaykipi kan, mañakunayki. Chaymi hatun responsabilidad. Hawkallaqa manam quedawaqchu, ñañaykuna. Necesariom Chuya Espíritu sunquykiman, vidaykiman hamunan. Atiytam chaskinayki. Ama kusa tukunaykipaq. Wakinkuna mana Santo Espíritu chaskirqachu. Saqrapa pukuykusqanta. Chaywan saltakachaqku, correkachaqku. Pero chiqap Santo Espirituwan bautizachikuqkunaqa yachanmi Tayta Dios qayasqanta, yachanmi ñakariyta, yachanmi, aleluya, imaynaña sasachakuy hamuptinpas aguantayta yachanmi. Aguantanchikmi, sasachakuykunam hamun. Manam facillaqa ñuqanchikta pipas aysawachwanchu. Ni llutan doctrina ñuqanchikta aysawachwanchu. Ñañaykuna, turaykuna, ima runa, ima qari, ima warmi. Nitaqmi aysawachwanchu huk hermano chiriarun, ay kay hermano chiriachkan, kay hermano ima paywanmi ripu, paytam kuyani, paywanmi pasasaq. Ñuqapas manam riyta munanichu temploman. Ñuqa hakuchik. Hinaspa Satanás chay chiri, chiri, chiri qarikunata, chiri warmikunata usachkan vidanta chiqichinanpaq, engañananpaq. Amén. Wakinkuna nin, ñuqapas servisaq Tayta Diosta. Maypitaq servinki? Diablo hina. Diablopas yachanmi kayta, yacharankichikchu. Diablo riqsin Bibliata. Hinaspam paykuna usachkan kay engañananpaq. Chaymi nirqa Señorninchik, último tiempopi, tukupay tiempopim, Satanás engañanqa hasta akllasqakunata. Castellanopim nin, hasta a los escogidos. En los últimos tiempos engañará Satanás. Icha qam engañachikuchkanki. Icha engañachikuchkanki. Ama chaychu, qam kaychu rumi sunqu. Qam karqanki discípulo. Ama rumi sunqu kaychu. Tayta Diosmi piñakunqa qanwan. Tayta Dios mana aprobanchu qam chaykuna ruwasqaykita. Gloria kachun Tayta Diosman. Aleluya. Imataq ñuqanchikpa deberninchik? Kay palabra rimananchik, pero principalmente testimonio vidanchikpi kanan. Imatataq runa niwasun ñuqanchikta? Kayqa manachu purirqa wak allin willakuykunawan? Manachu kaykunaqa quechua ukupi movimiento misionero purirqa? Imatataq, imanasqataq lluqsirun? Imataq pasarun? Imanasqataq? Entonces mana chiki chay obra Cristopachu. Imataq chay qhari? Piedra de tropiezo. Tay Señorninchik Jesucristopa yawarninta sarutian. Mana iñiyniyuq kaspa, rumi sunqu kaspa, mana manchakuyniyuq kaspa, kusa tukuspa, yachaq tukuspa, ñañaykuna ñuqanchikqa humilden kasun. Ñuqanchikqa Tayta Diospa makinpim purisun. Aleluya. Tayta Diospa makinpim purisun. Chiqapchu kanki qam Tayta Diospa wawan? Sichu kanki qam Tayta Diospa wawan, manam chiriyawaqchu. Huk punchaw kachkanki, gloria a Dios, aleluya. Huk punchawñataq piña piña, rabiay rabia. A mi manam kayna kasqa munanichu. Ah, mana qamqa allinkichu Tayta Diospa qayllanpi. Gloria a Jesús. Tayta Diospi kawsaspaqa firmem kananchik. Sasachakuy hamuptinpas aguantana, resistina, batallana, vencena, ayunana. Chayna purispaqa victoriapim kawsasun. Sichu qam runapa rimasqanta, aychanpi rimasqanta, saqrawan usachikusqanta uyarinki rinriykita. Tayta Diospa palabranta mana uyarinkichu, pero runapa rimasqanta, qharipa rimasqanta, aychapi rimasqanta uyarinki. Hinaspayki mana kasukunkichu. Imaynam karqa achka quechuakuna kaypi. Ña kachkarqaña directivokuna, ña kachkarqaña imataq pasarqa, rimanakurqaku. Yaw kaynasun waknasun, mana kaypiqa kaynan waknan. Pitaq nisurqanki kay runapa obran kasqanta? Kayqa Tayta Diospa obranmi. Apamusurqanki Tayta Dios batallanaykipaq. Imaynataq kachkanku chay qhari warmikuna kaymanta lluqsiqkuna? Manachu lluqsirun adulterioman yaykurun? Manachu huk warmiwan purinku, chiriy chiri purinku, qullqi maskaypi purinku? Pero manañan Cristopa presencianpi kanñachu, nitaqmi Cristopas aleluya paykunawan, porque imarayku? Paykunam qipancharunku Tayta Diosta, qipancharunku Chuya Espirituta, qipancharunku. Ama chayman yaykuychu, ñañallay, turallay. Señorninchik Jesucristo nirqa, sichu qam chay aleluya, qam hapirunki el arado, imaynan quechuapi arado? Chay yapuna, ima sutin? Chay takllata qam hapirunki makiykiwan, chay takllata hapispaqa hinallam yapunki, ñawpaqmanmi rinki, manam saqiwaqchu chay takllata. Kay obrataqa manam saqiwaqchu. Ñam aleluya Tayta Dios riqsichisurqankiña imayna kay obra kasqanta. Yachankiñam qam, manam qamqa chayraqchu quedamuchkanki, watan watanña kanan karqanki. Watan watanña qam quizás ñakarirqanki, waqarqanki. Hinaspaqa quedarunki maypi? Kay punkupi, te vas a quedar en la orilla. Wanakuy chaymanta. Wanakuy chay iskay kasqaykimanta. Wanakuy, Cristo riqsisunki. Cristo yachan imayna sunquyki kasqanta. Kaypiqa ñuqanchik manam pinqakunanchikchu Tayta Diosmanta. Manam pinqakunanchikchu quechua rimasqanchikmanta. Manam pinqakunanchikchu. Evangelio willakuymanta manam pinqakuchwanchu. Manam pinqakuchwanchu. Sichu pinqakusun huk punchawsi Cristunchik, aleluya, ñawpaqninpi churawasun. Juicio final chayamunqa. Chaypim qam manam kanqachu qampaq justificación. Chaypim qam willanki imarayku kay obra saqisqaykita. Chaypim willanki imarayku chiryasqaykita, imarayku adulteriopi kasqaykita, imarayku rumi sunquman yaykusqaykita, imarayku chiqnipakurqanki Diosninchikpa chuya qillqanta, allin doctrinata, hinaspa richkanki pastokunaman. Aleluya. Ima sasam chay ñañaykuna. Chaymi nirqa Pedro, wakinkunam sumaqta gustaykurqa kay, kay, kay palabrayta. Amén. Hinaspa lucharqa. Chaymantañataqmi, aleluya, mikuyta qallarin allqupa mikusqanta, kuchipa mikusqanta. Imaynam karqa chay, aleluya, hijo pródigo. Amén. Chay hijo pródigo allin kachkarqa wasinpi. Gloria a Jesús. Allin purichkarqa. Taytanwan, ayllunwan wasinpi. Llamkachkarqa taytanwan. Amén. Chaymantañataq qawarun mundota. Qawarun amigonkunata. Chaymi yachana pi amigoyki kasqanta. Yachanayki piwan qam parlasqaykita. Piwanmi parlachkanki. Diablowan parlachkanki. Religiosowan parlachkanki, pero manam parlachkankichu Tayta Diospa siervonwan. Manam parlachkankichu Tayta Diospa wawanwan. Manam parlachkankichu Tayta Diospa akllasqanwan. Manam parlachkankichu. Manam. Cobarde kanki, mawla kanki. Uqarikuy. Maymanmi rinki? Infiernomanmi rinki chayna kaspaqa. Infiernomanmi rinki. Kaypiqa batallaña ñañaykuna. Yacharankichikchu qamkuna? Aleluya, Santo Espíritu nirqa Cristonchik, ama riychikchu maymanpas. Riychik aposento altoman wa Jerusalenpi Chuya Espíritu chaskinaykichikpaq. Ñuqanchik kachkanchik kay último tiempopi Tayta Dios uqarirun kay obra Movimiento Misionero Mundial. Imaynam uqarirqa, aleluya, Noé boteta ruwarqa chay ukuman yaykumuqkuna ama chay chay parapi ama wañunanpaq. Chay buque hinam kay último tiempopi Movimiento Misionero Mundial. Amén. Chayman ñuqanchik yaykuykunchik. Qam kachkanki seguruchu kay obrapi? Ojalá seguro kawaq kay obrapi. Hinaspa ama niwaqchu, waklawpi mejor kachkan. Ah, chaypi mana pitapas chaykuna imatapas nisunkichu, kuyapayasunki, aw, taqllakusunki, nisunki alli qarim kanki, alli warmim kanki, qam hinaqa kanchu huk, ya qamqa kayna, kaypi predicawayku, kaypi kay, kaypi chayta gustasunki qamta. Manam kaypiqa cargota maskanachu ñañaykuna, turaykuna. Tayta Dios kikinmi uqariwasun. Tayta Dios uqarin siervonta, siervanta, paymi uqarin. Manam kikillanchikchu uqarikusun. Kikin Tayta Diosmi uqarin. Entonces, imataq pasarqa? Señorninchik Jesucristo niykurqa, corriychik. Achka, achka rirqa aposento altoman. Haykallataq yaqa pachakman, ma 500 achka rirqa. Pero medio caminopi ma atiymanchu. Mana yanqachu sinam. Mana hamunqachu Santo Espíritu. Atiy manapas hamunqachu. Pasakuqku, pasakuqku. Pero quedarurqa 120 runalla. Chaykunallam chaskikurqa hatun atiyta. Hatun atiyta chaskikurqaku. Aleluya! Hatun atiyta chaskikurqaku. Valiente kaspanku, esforzado kaspanku. Wakin cobardekunaqa imachawanpas atiynichu. Qawaykuwan, kaynaykuwan, waknaykuwan. Pitaq qamta uywasunki? Tayta Dios pitaq salvasurqanki? Pitaq qam serviyta munanki? Runata, qaritachu serviyta munanki? Munasqaykitachu ruwayta munanki? Wanakuy mejor, ¿ah? Sichu mana wanakunkichu, qaparaqachanki ukupi, tiqtinki almayki uku infiernopi. Ima chaynata rimanqa, chayna ñañaykuna. Chayna clarota rimasqayki. Huk punchaw Tayta Dios nisunki kay palabramanta. Ama ninaykipaq, mana niwarqachu ñuqata pipas. Manam niwarqachu, nichkayki qamta. Wanakuy, wanakuy. Asuykamuy. Tayta Diosta niy pampachaway. Llutantam ñuqa piensachkani. Ama cobarde kaychu. Ñañaykuna, mam ñuqanchik cobarde kachwanchu. Imaynaña sasachakuy llaki hamuptinpas, Diosmi ñuqanchikwan. Cristonchik llakirqa kay pachapi. Cristonchikta chiqnirqaku religiosokuna. Chiqnirqakuchu icha manachu? Llumpa llumpayta kachupakuqku wañuchinanpaq. Llumpa llumpayta chiqnirqaku. Pero pay saqirqa obrata? Mana. Hinalla ñawpaqman rirqa. Discipulonkunawan. Wakinkunapas, Señorninchik Jesucristo qamkunapas saqiwankichik. Ma ñuqa nirqa Pedroman saqisqaykichu. Aleluya. Karullamanta qawarqaku. Gloria a Dios. Pero hinallam Cristonchik kuyarqa discipulonkunata. Hinallam Diosninchik kuyawanchik. Aunque ñuqanchik rumi sunqu kanchik, aychanchikpi kayta wakta imatapas ruwayta munanchik, qipanchakunchik Tayta Diosmanta, saqra nisunki, mana, qamqa Dioswanmi kanki. Imaynam nin testigo de Jehová ima religionkuna, catolicokuna, Diosmi ñuqanchikwan, Diosmi ñuqanchikwan. Pero ima nintaq Tayta Dios? Manam llapanchu Tayta Diospa wawan. Pikunam Tayta Diospa wawan? Chuya puriqkunalla, chuya puriqkunalla, kay palabra kasukuqkunalla. Sichu mana kay palabrata kasukunqachu, manam Tayta Diospachu, mana. Llullakunaqa manam yaykunqachu. Iskay uyakunaqa manam yaykunqachu. Mira, discipulonkunata Tayta Diosninchik qaqchan, rumi sunqu kasqanrayku. Ñuqanchikmi kanchik iglesia. Ñuqanchikpa responsabilidadninchikqa hatun privilegio. Haykach munanman ñuqanchik ñuqanchik hina kayta. Haykach munachkanku imaynaraq ñuqa paykunawan kayman. Haykach nacionkunapi nichkan ima sumaqtam yupaychanku Tayta Diosta, ima sumaqtam takinku. Ñuqa atinichu yupaychayta, ñuqa atinichu, achka achka mana atinchu, mana wiqi kanchu, mana kanchu Chuya Espíritu, iskay yuya kaspanku, rumi sunqu kasqankurayku. Pantachkanku, pantachkanku. Sichu mana qam sincero kankichu Tayta Diospa qayllanpi, mana sientinkichu Diosninchikpa qellqanta. Sichu qam humillakunki, qam Tayta Dios hamunqam vidaykiman. Gloria a Jesús. Chaymi chay chiriaqkunapa, gloria al Señor, aleluya. Vidan manaña iguallachu, manaña. Manañam iguallachu. Gloria kachun Taytanchikman. Manañam iguallachu. Gloria a Jesús. Manañam kanñachu chay kuyakuy Tayta Diospaq. Hamuptinpas manañam kanñachu chay wiqin, chay reverencia manam kanchu. Pero chiqap kuyaqkunapaqqa kachkanmi chay kuyakuy, kachkanmi chay reverencia, kachkanmi chay iñiy, kachkanmi chay Tayta Dios yupaychay munaq. Yachanaykichikmi imam valen kay ñanpi Tayta Dios yupaychay. Achka mana atinchu Tayta Dios yupaychayta. Atinkuchu. Desiertopi hina mana atinkuchu. Pastorkuna kan, falso pastorkuna. Waqayta munan atinkuchu. Chuya kayta atin munanku atinkuchu. Sunqunpi piña piña. Chiqnikuy, resentimiento, saqrapa churasqan chayna. Paykuna Tayta Diosta serviyta munan. Chaytaqa manam Tayta Dios chaskinchu. Cristonchik hamunqaña. Criston kutimunqaña. Ñañaykuna, turaykuna. Chaymi ñuqanchik cumplinanchik la gran comisión nisqanta. Riychik ninmi. Tukuy lawman, tukuy hinastinman riychik. Hinaspayki willakamuychik llapallan runakunaman. Llapa chaymi wawakunamanpas yachachinchik. Adolescentekunata yachachinchik. Jovenkunata, mamakunata, taytakunata, qarita, caballerokunata lliw yachachinchik evangeliomanta. Imata yachachinanchik kay evangelio? Imapaqtaq valen kay evangelio? Wiñay kawsayman yaykunaykipaq. Haykam yaykuyta munankichik wiñay kawsayman? Haykam yaykuyta munankichik wiñay kawsayman? Alabay Diosninchikta niy, Taytay, wiñay kawsayman yaykuyta munani. Yanapaway niy. Saykuchkani, piñakuchkani. Manam qam piñakunkichu runa masiykiwanchu. Tayta Diospa, Tayta Diospaqmi qam piñakuchkanki. Imaynataq piñakuchwan Tayta Dios mana Manam chayta ruwachwanchu. Apóstol Pablo, gloria al Señor, Hechos libropi willakamun, imaynam pay piña piña karqa religioso kaspa. Hinaspa nirqa, kaykunaqa manam, manam allinchu. Kaykunaqa manam valinchu, wañuchisun, wañuchisun, wañuchisun. Ñuqanchikmi religionninchikwan allichkanchik, kaykunaqa Cristota qatichkanku, wiñay kawsaypi llutanta rimachkanku runakunata, pantachichkanku, pantachichkanku, chaynam niwanchik ñuqanchiktapas. Pantachichkanku. Hamuchkan movimiento misionero runakuna pantachiq. Manam, movimiento misionero chayan saqra desenmascarananpaq, saqra, aleluya, enfrentakunanpaq. Cristonchikmi ñuqanchikwan may risqanchikpi, aleluya, chaymi almakuna salvakun, chaymi ñañaykuna, amam qam, aleluya, kay qillqata qipanchakunkichu ni Cristonchikta ni kay obrata. Kayman Tayta Dios apamuwarqanchik. Apamuwarqanchik. Wakinninchik manam kaypichu karqanchik cristiano. Hamurqanchik huk lawmanta. Ñuqa hamurqani huk lawmanta. Ñuqaman Tayta Dios revelakuwarqa kay obramanta. Kaypi Tayta Dios chuyancharqa vidayta. Kaypi Tayta Dios llakipayawarqa. Kaypi Tayta Dios saminchawarqa. Kaypi Tayta Dios llumpa-llumpayta saminchawachkan. Kasukusqayrayku, kuyasqayrayku, hucha saqisqayrayku. Aleluya! Chaynam qampas kanayki, huchata saqinayki. Tayta Dios saminchasunaykipaq. Tayta Diosqa llumpa-llumpaytam kuyan kasukuqkunata. Tayta Diosqa llumpa-llumpaytam kuyan payrayku ñakariqkunata. Payrayku ñakariqkunata. Qam qawachkanki qarita warmita kaypi, ama qawaychu pitapas. Chayna ñuqa chayamurqani kay obra Movimiento Misionero Mundial. Ñuqa nirqani, imaynataq chayna kanman? Imaynataq chayna kanman? Manam chaynachu kanman. Manam ñuqa, amin, criticayllata qallaykurqani. Pero Tayta Dios trataykurqa vidaywan. Hinaspa niwarqa, Ama qawaychu mana allin ruwaqta, qawaway, ñuqata qawaway, qellqayta qaway, siervoyta qaway, qaway siervoyta. Chay ñuqa siervonta, pastorniyta, pastor Rodolfo González, payta qawaq kani. Imaynam pay huchata chiqniq, imaynam pay predicaq, imaynam pay disciplinaq, imaynam pay fuerte tuta punchaw oracionpi, ayunopi qawarqani cercamanta. Chaynachu sasa sasachus chayqa, atiymanchu ñuqa? Taytay yanapaway, ñuqa munani atiyta, ñuqa munani taytay, amén, kasukuyta, wawayki hina, allin testimonio munduman qunaypaq, allin testimonio ñuqa kanaypaq, ama runakuna asipayawananpaq, ama niwananpaq, kayqa maypitaq purichkan, manachus karqa cristiano, manachus karqa cristiana? Sasam chay. Chaymi nin Diosninchik, Amapas qam nunca yaykuwaqchu karqa wasiyman. Amapas qam ñuqata mana riqsiwankimanchu karqa. Mejorcha kanman karqa riqsiwachkaspayki. Saminchaykunata qam tarichkaspayki qipanchawarqanki. Chayqa llumpay burla ñañaykuna. Sasam chay. Sasam chay. Aleluya. Ñuqanchik Cristota chaskisqanchikraykum conviertikunchik Tayta Diospa llaqtan. Achkam kachkan quechuakuna Perú enteropi. Tayta Diospa llaqtan. Sichu huñunarukuchwan, achka achkam kanchik. Tayta Dios yupaychaq. Achkam Ayacuchopi, achka Huancavelicapi, achka Apurímacpi, wak sur del Perú, Bolivia lawpi, Chile, Argentina, Ecuador, chaykunapim quechuakuna sumaqllataña yupaychaykuchkan Tayta Diosta, hinaspa suyachkan Tayta Diosta. Ñuqanchikqa suyachkanchik Cristonchikta yupaychaspam suyasun, mañakuspam suyasun, ayunakuspam suyasun, vigilaspam suyasun, matutinokunaman yaykuspam suyasun. Bata chaymi batalla sutin. Chay mana chayna ruwaq amam batallachkanchu. Aychanpim purin. Qillam chay. Man servinchu cristiano kananpaq. Manam allin soldadochu. Ñuqanchikqa kanchik soldado. Guerreachkanchik piwan? Saqrawan. Saqra mana munanchu Tayta Dios yupaychanaykita. Satanás mana munanchu chuya kanaykita. Satanás mana munanchu hanaq pachaman chayanaykita. Gloria a Dios. Pero ñuqanchikqa chayasunmi. Imaraykun chayasun? Batallachkanchik, ñawpaqman richkanchik. Haykam ñawpaqman richkankichik? Haykam ñawpaqman richkanchik? Ñawpaqman richkanchik. Waqaspapas, llakispapas, ñawpaqman, ñawpaqman richkanchik. Gloria a Dios, aleluya. Ñawpaqman. Chaymi yachananchik, ñuqanchikqa kanchik. Cristonchik chaskisqanchikmanta pacha. Chuya Espíritu vidanchikman hamusqanmanta pacham kanchik ñuqanchik. Huk, huk laya runa. Amén, huk clase runa. Amén, huk clase runa. Hinaspapas ñuqanchikqa kanchik manañam kay pachapaqchu. Ninmi, gloria al Señor, Hebreos 12, 23. Hebreos 12, 23. Gloria a Dios, aleluya. Nin kaynata. Chaypitaqmi kachkan ñawpaqmanta Diosman iñikuqkunapa huñunakuyninpas. Paykunapa sutinkuqa hanaq pachapim qillqasqa kachkan. Asuykurunchiktaqmi llapallan runakuna juzgaq Diosmanpas hinaspa chuyanchasqa runakunapa espiritunmanpas. Maymanmi asuykurunchik? Tayta Diospa qayllanman asuykurunchik. Aleluya, hatun Diosman asuykurunchik. Gloria al Señor. Hinaspas ñuqanchikpa sutinchik kachkan, chaypim kachkan Hebreos 12:23. Hebreos 12:23. Umaykiman churay. Haykataq cristiano kankichik? Haykataq nirankichik Cristo hamuy vidayman? Taytay, cambiay vidayta. Manam ñuqa munaniñachu kay huchakunapi puriyta. Imaynataq karqanki qam qipa kaypi o ñawpaq qipa, ñawpaqchu hina qipachu? Amén. Imaynam karqanki? Qarikuna, llumpay sipikuy munaq, chiqnikuy, wakin warmikunapas. Pero Cristopiqa manañam chaynachu. Cristopiqa kuyakuyninchik, llakipayakuyninchik. Chaysi sutinchik hanaq pachapi. Sutinchik qillqasqa quriwan. Ña kachkanchikña ñuqanchik hanaq pacha. Asuykuykunchikña Chuya Espiritupa sutinpi llaqtanman. Gloria al Señor, aleluya. Chuyanchasqa runakunam kanchik. Chuyanchasqa runakuna. Hinaspapas asuykaykamunchik maymanmi? Chuyanchasqa runakunaman. Uyarichkankichu, turillay? Uyarichkankichu? Maymanmi yaykuykunchik? Chuyanchasqa runakunapa ukunpim kachkanchik. Chuyanchasqa runakunapa ukunpim kachkanchik. Haykam kusikunchik. Niy ñañaykita, chuyanchasqachu kanki? Niy. Chiqapchu chuyanchasqa kanki? Chuyanchasqa runakunapa ukunpim kachkanchik. Imaynataq qayna karqanchik? Llapa huchasapa runakunapa ukunpi purirqanchik. Pero kunanñataqmi hamurunchik chuyanchasqa runakunapa ukunman. Chaynachu kanki? Chuyanchasqa runakunapa ukunpichu kachkanki? Haykam amén ninkichik? Alabay Diosninchikta. Imaykamataq chiri kanki? Imaykamataq qam chayna kanki? Gloria a Jesús. Decidikunaykim allinta ñañallay turallay. Decidikusunmi mas allinta. Amén. Efesios 1:7. Apóstol Pablo entienderqachu kay iglesia Cristopa hatun obra ruwasqanta? Qam yachankichu? Yachankichu qam? Quechuakuna tapuykusqaykichik. Imataq karqa Cristopa hatun obra ruwasqan? Pim niykuwanqa kaypi? Imataq karqa Cristopa hatun obra ruwasqan ñuqanchikpaq? Ha? Imatam Cristo ruwarqa? Imam chay hatun? Cristo wañurqa ñuqanchikrayku cruzpi. Tapusqaykichik kunan huktawan, imatam Cristo hatun obrata ruwarqa ñuqanchikpaq? Wañurqa ñuqanchikrayku cruzpi. Yawarninta chaqchurqa ñuqanchikpaq. Chayta manachu yachanki? Imatam ruwarqa? Chayllapas umaykipi kachunyá. Imaynataq miembro de la iglesia yachankichu ima Cristo qampaq ruwasqanta? Kunan yachankiña, imatam ruwarqa? Ñuqaraykum wañurqa, ñuqaraykum ñakarirqa, ñuqaraykum chaqchurqa yawarninta, ñuqaraykum pay humillasqa karqa, huchaytam pay aparqa. Pay musuq kawsayta quwan. Yachankichu Tayta Cristo obrasqanta? A ver, willakamuway, imakunata ruwarqa? Qarikuna rimaychik. Redes sociales yachankichikchu imata Cristo qampaq ruwasqanta? Yachankichu? Wakinkuna yachanchu imatacha ruwarqa. Haykataq qam uyarikuchkanki? Ya chunka watañachus. Imamantaq hamunki? Mana manachu kan rinriyki? Na ñuqa chay hamuni puñukuqmi nintaq. Samakuqmi hamuni. Aburrido wasiypi samakamusaq Tayta Dios wasinpi. Chaymi allin sumaqchan chay tiyakuyqa. Tayta Dios takikuy allinmi. Uyarikusaq qillqatapas. Manam chayllanachu, yachana. Tayta Dios niwasqanchikta yachana. Tayta Dios obra ruwasqanta yachana. Yachana. Yachankiña kunan, aw? Chaymi predicanayki runa masiykimanpas. Sichu mana qam yachankichu obra Cristo ruwasqanta, imatataq rimanki? Sichu mana qam chuyayankichu, imatataq ninki? Ninki chuyam purina nispa qam huchasapa kaspayki. Iskay yuya kaspayki imatam rimanki? Tayta Diosninchikqa manam kasunmanchu chaykunata. Chaymi ñuqanchik seguro kananchik. Chaymi sichu mana qam yachankichu Cristonchik kay hatun obrapi qampaq ruwasqanta imaynataq yupaychanki? Ñuqa yupaychani Tayta Diosta kay obra ruwasqanmanta. Ñuqata rantiwasqanmanta. Ñuqarayku ñakarisqanmanta. Ñuqarayku vidan qusqanmanta. Chayrayku ñuqa yupaychani hatun Dios kasqan kasqanmanta, gloria a Dios. Chaychiki mana yupaychankichu, mana yachankichu. Amén. Uyarichkankichikchu? Gloria a Dios. Tayta, llakipayaykuwayku, Tayta. Gloria a Jesús. Wanakunaykichikmi qamkunaqa, chiqapuni, ¿ah? Quechua rimaqkuna. Ama niychu, mana liyta yachanichu. Rinriykiqa kanmiki. Antiguo Testamentokunapi mana karqachu Biblia. Cristo rimaq yacharuqku. Sunqunman churaq. Reverencia kaq chay uyariq palabrata. Reverencia paypa palabranmi. Maymanmi yaykuramunchik? Chuya runakunapa ukunpi. Muy bien. Imatam ruwarun Cristonchik hanaq pachapi? Qellqarun sutinchikta. Imarayku? Cristo chaskisqanchikrayku. Cristopaña kawsasqanchikrayku. Wakinkunam pastor tukun, pastormi kani, pastor kasaq, ni yachanchu chayllatapas. Imaynataq pastor kanki qam? Musuqmanta nacinayki. Musuqmanta nacinayki. Naciy papay. Serviyta munankichu? Mana serviytaqa. Salvakuyta munankichu nisqayki mejor. Qispiyta munankichu almaykita qispichiyta munankichu? Puñuqkuna, almaykita salvayta munankichu? Imapaqmi hamunki kayman? Almayki salvanaykipaq, kay palabrata yachanaykipaq, saqrawan peleanaykipaq, ama piwanpas engañachikunaykipaq. Wakinkuna mana uyariyta munanchu Diosninchikpa qellqanta. Kayta munanchu. Pero sabes imatan qawachkanku? huk doctrinata. Facepi, kaymi allin, ari ari kaymi, kaymi. Wak movimientopaqa manam valinchu. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Chaynachkankichu qam? Haykataq chayna kachkankichik? Umaykiman churachkanki llutanta hinaspayki nichkanki allinmi kay. Pero manam allinchu. Cristonchik nirqa, por los frutos los conoceréis. Imayna rimasqanpi, imayna purisqanpi qam riqsinki. Cizañachu chay, triguchu. Triguwan cizañaqa iguallas chakrapi uyarichkankichikchu? Triguwan cizaña chakrapi, amén, tar chay wiñanku, chakrapi wiñanku. Trigo, cizaña, trigo kaqlla. Trigo kaqlla. Trigoqa imapaqmi valen? Harinapaq, tantapaq. Amén. Trigo, alimento. Cizañari? Valin chayqa. Hasta wiksa punkuwan vacakunapas wañun chay cizañawan. Valinchu. Gloria a Dios. Entonces cristianokuna chayna. Ñuqanchikmi kanchik trigo. Imanasqam trigo kanchik? Kanchik ñuqanchik bendición runakunapaq. Rimanchik kay qillqata. Wañusqanmanta wakinkuna rikcharinku. Millay, millay huchapi kaqkuna cuentata qukunku Santo Espíritu vidanchikpi kasqanrayku. Amén. Hinaspapas trigo kasqanchikrayku ñuqanchikqa purikunchik humildilla. Amén. Imata niwaptinchikpas upallalla. Manam takanakunchikchu piwanpas. Insultawanchik, imata niwanchik, pero humildilla. Pero cizañaqa qam niykunki, manam purisqaykiqa allinchu. Ha? Imanasqa? Allinmi kani. Ah, ya está señalado. Cizaña. No es trigo. Gloria a Jesús. Religioso. Cristoqa manam chaynachu. Cristonchikqa karqa humilde. Llumpay yachayniyuq. Chaymi nirqa pay discipulonkunata, yawkuna nirqa, qamkuna kaychik ñuqa hina. Mansom ñuqa kani. Humilde de corazón. Pero manam chay humilde de corazón, amén, aleluya, faltarqachu paypa autoridadnin. Payqa rimarqa yachaywan, enfrentarqa, gloria a Dios, fariseo, chay religiosokunata. Kunan tiempokuna, religionkuna achka achka. Satanás uqariykuchkan religionta. Chaymi kay Bibliatapas llutanmanña apachkanku. Cambiarunku wakin, wakin versokunata. Hinaspa llutanmanña apachkanku. Kaynam, kaynam, kunanqa kachkanchik tiempo moderno, kaynatam nina. Maypitaq nin diezmokuna, ofrendakuna? Maypitaq, maypitaq, chayqa manam kanchu. Pobrecitos. Diezmokunaqa es antes del tiempo de la ley. Abraham huk diezmunta. Pero llutanta yachachinku. Llutanta. Entonces ñañaykuna, turaykuna, trigo kananchik. Manam cizañachu. Cizañaqa kaynam purinqa. Yaw, imaynataq qam kaypi kachkanki? Allin, allinchu kachkanki? Imaynataq allin kanki? Kayqa kayna, kayna, kaynataq. Imanasqa chaynata ninki? Manachu cuentata qukunki? Maypitaq umayki? Maypitaq ñawiyki? Allinchu kaykunaqa? Kaykunaqa legalistakunam, fariseokunam kaykunaqa. Qullqillapim piensan kaykunaqa. Mana ñuqayku piensaniku chuya kaypi, almakuna ganaypi piensaniku. Aleluya. Tayta Diospa obran hatun chaypi. Gloria a Jesús. Entonces, veneno. Apóstol Pablo tiempopipas karqa chayna venenokuna. Hinaspapas humilde tukunku. Mana. Kaynanim ñuqaqa. Tayta Dios riqsisunki sunquykita. Chaymi qam allin cristiano kanayki. Allin kanayki. Sichu qam pukllayta munanki, beneficiota urquyta munanki, kay obrapi tarinkichu imatapas. Kaypiqa Tayta Diospa obran ima beneficiollam almanchik salvayllam. Cristom hamunqaña, Cristom kutimunqaña. Gloria al Señor. Yachananchikmi ñuqanchiktam Tayta Dios salvaykuwanchik. Ima obratam ruwarun? Vidanta quykun ñuqanchikrayku. Yawarninta chaqchuykun ñuqanchikrayku. Kay obra pipataq? Pipam kay obra? Tayta Diospa. Chaytam yachananchik. Pitaq ruwarun kay suma-sumaq templota? Paypa munayninpim kay obrapas. Pitaq kichanqa kay hinaspa kayloman yaykusun? Haykam iñinkichik? Pitaq uqarinqa Tayta Diospa escuelanta, wawanchikkunapa escuelanta? Pim ruwanqa? Tayta Dios llaqtanwan, wawankunawan. Mana qam no te necesita, mam necesitasunkichu Tayta Dios. Esto es privilegio. Tayta Diospa glorian hawayqa privilegio. Paypa makinpi puriyqa privilegio. Payta yupaychayqa privilegio. Rumi sunqukuna, saqrapa wawankunaqa manam alabayta atinchu. Saqrapa wawankunaqa manam allinta kuyayta atinchu. Gloria a Dios, aleluya. Sichu mana qam atinkichu, yupaychayta mañakuy. Taytay, yupaychayta munani qamta. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Almakunata kuyayta munani qam hina. Yachachiway qellqaykita, umaykiman churanayki kay qellqata. Imanasqa mana churankichu? Imanasqa mana valorankichu? Kay chuya ñanman yaykuchiwanchik chuya puriqkunapa espiritunpa huntasqanman. Manam kanchu mundopi chay, paypa wasillanpim. Gloria al Señor. Amén. Chaymi nin, ángel angelkunamantañataqmi, verso, Efesios 1:7. Aleluya. Aleluya. Nin kaynata, ñuqanchikqa kanchik Señorninchik Jesucristopa yawarnin. Aleluya. Diosqa angelninkunatam wayrata hina ruwan, serviqninkunañataqmi wayrachkaq ninata hina ruwan. Gloria al Señor. Ima hatunmi Taytanchik. Fuegom serviqninkunapa nina hina, fuego. Manam chirichu, fuego. Chay fuego kawsachiwanchik kusisqata. Haykataq sientirqankichik fuegota vidaykichikpi? Uma puntaykichikmanta hasta kay chaki puntaykichikkama fuego chayamurqa. Fuego chayamurqa. Chayamurqachu? Icha manachu? Wakinkuna ni chayamunchu, nada. Qamkunapri hamurqachu fuego? Amén. Alabaychik Tayta Diosta. Qamkuna hamurqam fuego. Gloria a Jesús. Chay fuegota ñuqanchik maskananchik hinaspanchik. Gloria a Jesús. Amén. Tayta Diosta servinanchik. Yachananchikmi ñuqanchik huk hatun propósitowan Tayta Dios salvawasqanchikta. Llamkananchikmi kachkan Tayta Diospa obranpi. Kaymi Tayta Diospa obran. Imataq obran? Almakuna salvaymi obran. Takiykichikmi chayan sunquman. Corokuna chayan sunqunman. Palabra de Dios chayan sunqunman. Santo Espíritu obran huchasapa runakunaman. Hinaspa, aleluya, salvan, uqarin. Hinaspa churan siervonkuna. Hina fuegota churaykun, atiyta churaykun. Hinaspa kuyayta, kuyachiyta qallarin almakunapa. Paykuna puririyta qallarin. Mana imatapas manchakuspa, ni runata ni imata manchakuspa, plazakunapi sayarin almakunarayku yachachinanpaq, huchanmanta urqunanpaq, chay millay kawsaymanta ayqikunanpaq. Chaymantam ayqikunayki, millay kawsaymanta. Kay mundum chinkasqa, kay mundum llakipi. Chaymi graciasta qunayki Tayta Diosman. Ñuqanchikqa allinmi kawsakuchkanchik. Cristonchik ñuqanchikwan kasqanrayku. Chaymi nirqa Cristonchik, amén, o apóstol Pablo, Santo Espiritupa revelacionninman hina, Segunda de Corintios capítulo 6, verso 16, 18. Qaway, qaway Bibliaykita, qillqaykita qaway. Kaymi Diosninchikpa simin. Amén. Ninmi kaypi, ñachu qam kicharunkiña. Segunda de Corintios capítulo 6, verso 16, 18. Nin kaynata. Diospa templonwan idolokunapa templonqa manam kaqkamallaqa kanmanchu. Qamkuna riqsinkichikchu idolokunapa templonta? Haykam rirankichik idolokunapa templonman? Ñuqa taksa chaymanta rirqani idolokunapa templonman. Achka, achka idolokunapa templonman rirqani. Chay idolokunapa templonqa manam kaqkamallaqa kanmanchu. Manam. Nitaqmi Tayta Diospa templonwan kaqkamallaqa kanmanchu. Tayta Diospa templonpiqa kachkan Santo Espíritu. Kikin Dios, kawsaq Dios. Manam kanchu ima idolopas kaypi. Ñuqanchik kuyanchik Tayta Diosta yupaychanchik chuya espiritupi, chiqap espiritupi. Haykam chayna kankichik? Alabayari niy, gloria a Dios. Alabay Diosninchikta, alabay. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun. Amén. Ñuqanchikqa kawsaq Diospa templonmi kanchik. Kikin Diosmi nirqa, uyariychik, imatataq nirqa kikin Dios? Paykunapa ukunpim ñuqa purisaq. Paykunapa ukunpim ñuqaqa kasaq. Paykunapa Diosninmi kasaq. Ñuqanchikpa sunqunchikpim kachkan Santo Espíritu. Santo Espíritu. Purichkanchik paywan, kayman, waklawman, tukuy lawman purichkanchik. Santo Espíritu vidanchikpi kasqanrayku. Haykataq qamkunapa vidaykichikpi kachkan Santo Espíritu? Tayta Diosmi nin, prometikun, payqa quwasunmi mañakuptiyki. Gloria a Dios. Pitaq sunquykipi kawsan? Piwantaq qam kawsanki? Piwanmi kawsanki? Chiqapchu Cristo vidaykipi, sunquykipi, tukuy lawman risqaykipi? Ninmi, ñuqa paykunawanmi purisaq, kawsasqa, paymi templon. Paykunam ñuqapa temploy, kikin Diosmi nirqa. Kawsaq Diospa templonmi kanchik. Kay cuerpo, cuerponchik, ukunchik kachkan trono, sunqunchik. Sunqunchik kachkan hatun trono, Cristopa Diospa tronon. Chaymi saqra yaykuyta munan atinchu. Yaykuramuyta munan, pero tarirun tronota, Tayta Diospa presencianta. Paywan richkanchik tukuy lawman. Chaymi mana huchapakuyta atinchikchu. Chaymi ñuqanchik atinchikchu. Aleluya. Chiqnikuyta atinchikchu. Mam atinchikchu. Ñuqanchik pitapa contranpi kaytapas atinchikchu. Kuyakuylla ñuqanchikpaqqa. Quizás wakinkuna ninman, kuyakuylla kaptinqa imanasqataq chaynata rimamun? Manam ñuqachu. Palabram willamun. Riqsisunkim Tayta Dios. Ñuqa kuyayki. Manam ñuqaqa Dioschu kani, imapaschu kani. Diosmi qamta salvasunki. Diosmi qamtaqa cuentapi apasunki purisqaykita, llulla kasqaykita, iskayuya kasqaykita. Wanakuy, imaykama mana wanakunkichu. Imaykama mana wanakunkichu. Chaypim kachkanki qam, rumi sunqu runa. Imaraq vidayki kanqa. Gloria a Dios. Qawachkanki quechuata. Pero imanasqataq humillakunkichu Tayta Diospa qayllanpi? Pay uqarisunaykipaq, almayki salvananpaq. Wakinkunam kayman hamuyta munan, pastor kayta munaspa. Pastor kasaq. Ari kawaq pastor, Sichu humillakuwaq Tayta Diospa qayllanpi. Sichu Tayta Dios qamta valorasunkiman, uqarisunkiman, humilde kasqaykirayku, ñakarisqaykirayku, payrayku, imatapas ruwasqaykirayku. Payqa qawanmi sunqunchikta. Qawanmi ruwasqaykita. Chaymi kanqa premiokuna ruwasqanchikman hina kay pachapi Tayta Diospaq ruwasqanchikman hina. Wañunanchik patakama ñuqanchik paypaq payta servikunanchik, payta yupaychananchik, payta alabananchik, payta kasukunanchik wañunanchik pachakama, ripukunanchikkama. Mañakuni ñuqa sapa punchaw. Taytay, yanapaykuway wañunay patakama qamta yupaychanaypaq, wañunay patakama kasukunaypaq, wañunay patakama ama runakuna chiqninaypaq. Taytay, llakipayay runakunata, qipanchakuqkunata, arí nanachikunchikmi, waqanchikmi a veces nin. Pero chayqa manam chiriyachiwanchikchu. Imapas pasaptin manam chiriyachiwanchikchu. Apóstol Pablo nirqa, pitaq ñuqanchikta, amén, aleluya, ¿quién nos apartará del amor de Cristo? Pitaq rakiwasun Tayta Diospa kuyakuyninmanta? Amén. Pitaq rakiwasun? Ñañallay, chay puñuqta niy, pim rakiwasun? Pim rakiwasun Tayta Diospa kuyakuyninmanta? Pim rakiwasun? Chiqnikuychu, wañuychu, chiriyaychu, pim rakiwasun? Qusayki, warmiyki, pim rakisunki? Si qusayki mana allinta purinqachu, Tayta Diostam kuyanayki masta. Ama aysachikuychu qusaykiwan. Tayta Diosta maskay. Ama aysachikuychu warmiykiwan. Warmiyki amarichu, amarichu nisunki. Cristotam ñuqa qatini. Riqsiwarqanki Cristo qatikuq. Chayna dejaway Cristo qatikuypi. Mana ñuqa qaritachu ñuqa qatisaq. Gloria a Jesús. Chayna kanmi achka qarikuna, achka warmikuna. Kantaqmi warmikuna, ay qusay mana munanchu. Ah, paywanchik infiernoman rinki. Warmiy mana munanchu, infiernomanchi rinki. Pero kanmi qarikuna. Riyta munanki munduman pasakuy. Ñuqa Cristotam qatikusaq. Manam pay fallawarqachu nitaqmi fallawanqachu. Pay makinpim ñuqa kawsani. Paytam qatisaq. Paywanmi purisaq. Fuerte, aleluya. Amén. Kaypi kachkan achka testimonio fiel warmikuna. Maytaq qusayki? Ñachik hamunqaña. Mana munanchu. Mañakuy, mamay, mañakuy. Kunan kachkanña qusanwan. Amén. Ima allinmi chay. Gloria a Jesús. Pero wakinkunañataqmi, ay, qusay munanchu. Qusay, qusay. Ah, qusayki salvasunki. Warmi, warmi, warmiyki salvasunki. Qatikuy Cristota. Kuyay Cristota. Ñam qayaramusunkiña. Chuya runakunapa ukunpiñam kachkanki. Ñam ñuqanchikqa cercachallaña kachkanchik hanaq pachaman. Ama quedaruychu. Ama qiparuychu. Ama qipaychu. Gloria al Señor. Ima sumaqmi kay palabra, paykunapa ukunpim ñuqa purisaq, yachasaq. Paykunapa Diosninmi ñuqaqa kasaq. Chay tiempopim kachkanchik. Cristom nirqa, aleluya, runakunata Santo Espiritumanta rimaspa. Chay cumplirukun kunan tiempokuna. Tayta Diospa iglesianqa hatu-hatu achka-achkam kachkan. Señorqa nirqataqmi, imatataq nirqa? Paykuna ukumantayá lluqsiychik, huchasapa ukumanta lluqsiychik, saqiychik chay hucha millay runa, runa huchasapamanta. Paykunamantaqa sapaqchakuychik. Verso 17, qawayá, palabram nichkan. Sapaqchakuy chay mana allin runamanta. Gloria a Jesús. Rakikuy. Amayá millakuypaq kay kaqkunataqa hapiychikchu. Pitaq millakuypaq kaqkuna? Iskay uya runakuna. Mana Tayta Dios kasukuqkuna. Chaykunam millakuypaq. Chay, amén. Ama hapiychikchu millakuypaq kaqkunata. Hinaptinqa qamkunataqa chaskisqaykichikmi. Ima ninanmantam nichkan kay? Imamantapas ñuqanchikqa Tayta Diostam kuyananchik. Paymi primer lugar sunqunchikpi kanan. Haykataq sunquykipi Cristo? Haykataq sunquykipi Cristo kachkanchu? Imaraykutaq hamunki Diosninchikpa wasinman? Imaraykum hamunki? Tapuy chay hermanoykita. Imaraykum qam hamunki niy. Qam tapusqayki imaraykutaq qam uyarichkan kay palabrata? Imaraykum? Ma yachanichu. Manchu yachanki? Cristom salvasuyta munan. Cristom kuyasunki. Cristom munan capacitayta. Paymi yachachisunki salvakunaykipaq, wawaykikuna ama ñakasqa purinanpaq, aylluyki ama ñakasqa purinanpaq, musuq kawsayman yaykunaykipaq. Entienderunkichu? Umaykiman yaykurunchu kay? Allinchu kay qillqa icha manachu? Allinchu? Alabay Tayta Diosta entonces. Amayá millakuypaq kaqkunata hapiychu. Chaytam qawanayki wasiykipaq. Imatataq hapichkani? Imatataq qawachkani? Imatataq munachkani? Tayta Dios munanchu kay pensamientowan? Tayta Dios imatataq nin kay ruwasqaywan? Allinchu kay ruwasqay Tayta Diospa qayllanpi? Allinchu ruwasqayki Tayta Diospa qayllanpi? Allinchu? Sichu mana allinchu, wanakuy kunan. Tayta Diosqa chaskisunki. Tayta Diosqa salvasunki. Tayta Diosqa llumpay kuyakuyniyuq, llumpay llakipayakuyniyuqmi. Gloria a Dios. Chaymi nin verso 18, ñuqam qamkunapaq taytaykichik kasaq. Qamkunañataqmi churiykuna kankichik. Tukuy atiyniyuq Señormi chaynata nin. Tukuy atiyniyuq. Yachankichu? Pim Diosninchik? Tukuy atiyniyuq. Maypitaq chay kachkan? Segunda de Corintios capítulo 6, verso 16, 18. Chaypim rimamun Tayta Dios Guillermina, chaypim. Mundo enteroman richkanki, chaypi grabachkasunki. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Diosman kachun gloria. Sayariykuychik. Chaymantam siguisun kay kay yachachikuykunawan. Aleluya. Sayariy. Sayarispayki. Gloria a Dios. Qam yachanki imayna vidayki kasqanta. Hurrikima riba vayasaya. Aleluya. Aleluya, Taytay. Llakipayaykuwayku, Taytallay. Llakipayaykuwayku, Diosllay. Ni Tayta Diosta, qanmi riqsiwanki. Qanmi yachanki kay sunquypi ima kasqanta. Papallay, Diosllay. Mana huchapakuyta munanichu. Mana runapa munasqanta ruwayta munanichu. Qampa munasqaykitam ruwayta munani. Manam engañachikuyta munanichu, Taytay. Salvaway. Manam chapukuyta munanichu millay runakunawan. Papallay, llakipayaykuway. Oh, requema arriba vaya saya. Mañakuy chaypi, mañakuy. Jesús, hamuy vidayman. Papallay, hamuy sunquyman. Aleluya, aleluya. Rimapayay Tayta Diosta. Oh, aleluya. Aleluya, Jesús. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki, Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki, Jesucristo. Kaypim. kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo makiykita uqariy yupaychay. Makiykita uqariy altoman hinaspayki yupaychay Tayta Diosta. Wanakuy chay sunquykipi makasqanmanta. Hamuy sunquyman papallay. Clarutam rimapayawanki qamqa. Urakama arriba baba yasaya. Aleluya, aleluya, aleluya. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Rakama baba yasay. Papay kuyaykim ni. Kuyaykim qamta. Ima runamantapas qamtam kuyayki. Qamtam qatisqayki taytay. Ni simiykiwan. Irekema arriba baba yasaya. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo kaypim kachkanki. Cristo kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo adoray Tayta Diosta. Chuya runakunapa wasinmanmi chayaramunchik. Chuya puriqkunapa ladunmanmi Tayta Dios aparamuwanchik. Yupaychay Tayta Diosta. Chuyayachiway ni. Chuyayachiway papallay. Qanram kachkani. Yawarniykiwan limpiaway. Qanmi wañurqanki ñuqapaq. Chuya kawsanaypaq. Taytay, palabraykim nin, taytallay. Qamqa quwarqanki chuya espiritutam, mana mawla kanaypaqchu, sino valiente kanaypaq. Irre quema ribayasaya, wischuy Llapa supay, llapa mana allinta. Irelebey kima wayasaya papallay. Salvay almakunata. Kay quechua rimaqkunata salvay taytallay. Aleluya. Iskay uyakunata taytay pampachay. Kay pantaqkunata papay apamuy ñanman. Allinta purinanpaq. Apamuy, apamuy. Oh, aleluya. Wachkan. Chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita. Cristo. Kaypim kachkanki. Cristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita. Cristo ni chaypi yupaychay. Laduykipim kachkan Cristo. Irrekema vaya soy, aleluya. Yupaychaykiku, wischuy chay saqrata, wischuy chay mana allinta papallay, chuyayachiy llaqtaykita, chuyayachiy papallay, salvay runa simi rimaqta, salvay kay quechua rimaqta, llapallan llaqtakunapi, wak Apurimac llaqtapi taytallay, Huancavelica llaqtapi, aleluya. Gloria a Jesús Arequipa, Pedregal, Taytay Acobamba, Ocobamba llaqtakunapi, quechuakuna taytay uyarikamuchkan. Chiqap purichunku, chiqappi purichunku. Oh Jesús, allin kawsachunku papallay, llakipayaykuy, mana umayuqkunata kutichimuy. Taytallay qammi kuyanki, llakipayaykuy papallay, llakipayaykuy. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakullayki. Amén y amén. Aleluya. Sitiochaykichikman chiqapta qamkuna wanarukunkichik ñawpaqmanmi rinkichik allinta. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Amén. Saludaykusunchik llaqta masinchikkunata. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Jesús. Kachkan Marcelino Alanya, Tayta Dios saminchasunki Marcelino, amén. Verónica Samayo, Cristian Condori, Flor Silvera, Jazmín Sotacuro, Tayta Dios saminchasunki, Luisa Lagos, siempre paykuna ñuqanchikwan, Katy Guzmán, Giovanna Coaquira, Norma Muñoz, María Alfaro, Rufina Condori, Octavia Limachi, Tayta Dios, llapaykichikta, Cecilia Quispe, Rosa Jaime, Santa Vanessa, amén, Dios bendiga, Nelly Flores, Rafael Pariona, Pilar, aleluya, desde la mar, maypi chay llaqta, la mar, amén, Ayacucho, la mar, amén. Haykan kusikunchik Ayacucho, tukuy llaqtamanta, amén. Makichaykita uqarichik, Santa Vanessa mañakuchkan, amén, vidanpaq, amén. Qam icha mañakuyta munanki huktawan taytanchik kachkan kaypiraqmi. Vilma Quispe, amén. Mañakusun paypaq. Elizabeth Tapia, oración. Ñuqapas munani qamkuna mañakuyta, oracionqa allinmi. Chuya puriq qharipa warmipa oracionnin chayanmi hanaq pachaman. Aylluypaqmi mañakunaykichikta munani. Aylluykuna kachkan Tayta Diospa karunchasqa. Tayta Diospa karunchasqa kasqanraykum paykuna llakipi purin. Manam qullqillachu kay mundo. Qullqikuna kachkan, pero manam atinkuchu problemakuna allin ruwaypi kananta. Tayta Diosllam chaykunata allinta ruwanqa. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Makichanchikta uqariykusun, papallay. Qanmi ñuqaykuwan. Taytay, mañakuptiykuqa qamqa ruwankim. Qaway Elizabeth Tipa Amaya, yanapaykuy. Mañakuykin sobrinaypaqpas yanapaykuy, turiykunapa, sobrinaykunapa, llapanpa. Qam yachanki imayna kawsasqankuta, yanapaykuy, papallay. Qamllam kanki Dios, sunqunman tayta yaykuykuy. Yachachunku, qanwanqa vidan cambianqapuni. Vilma Quispe, ala Elizabeth Tipa Maya, unquchkan, yanapaykuy. Vilma, Vilma Espina, paypas unquchkan. Santa Vanessa, min, pay munan allin kawsayta. Saminchay, taytay, kay wawaykita, llapallan allin kawsay munaqkunata, taytay, quykuy Chuya Espirituykita, quykuy, papallay, churiyki Jesucristopa sutinpi, wischuy llapa supay, llapa mana allinta, papallay, maskachunku, papay, presenciaykita, preciota pagachunku kay wawaykikuna, chay qillakuykunata wischuy, mana iñiykunata wischuy, Taytay mana allinkuna vidankupi kasqanta wischuy, papallay. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakuyki. Amén y amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin amén. Despedikunchik llaqtamasinchikkunamanta. Tayta Dios saminchasunkichik llapaykichikta. Amén. Gloria a Jesús. Amén y amén. Pin kawsan? Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.